Đi lo tẹt tẹo, đi mô. Hnub no dej loj heev na no. Tus no yog Naj Khab tus no. Tam sim no ces dej twb ntws los li no na. Dej loj kawg hnub no. Xyov li los lub ntiaj teb no yog peb lub teb chaws no yog tias yuav zoo no xwb yuav nyob ces kaum twg li lauj. Qhov no nyob rau ntawm lawv tias Pham Xais qhov lawv rag rag nkauj na no. Nyob rau hauv xeev Luam Phab Npas no. Dej loj tiag tiag, ces no ces twb nyab lawm tej no tag lawm. Tsis paub xyov ib xuab moos ob xuab moos tom ntej ntxiv xyov yuav nyab li cas tuaj mus. Loj tiag, sab tim no ces dej loj heev na. No yog ntawm Naj Khab thiab Naj Khoom sib tshuam na no na.